a prender una big fogata. Sí. Sóplenle, échenle aire. Güey, si se enciende, y si se encendía eso, nuestra casita. Pues el aire va para allá, no para nosotros. Ah, sí es cierto, se van a incendiar Pero ya, ellos. acuérdate que el aire aquí cambia cada rato. Ya se prendían los troncos. Ya no le pongas más. Una fogata con peloso. Es que la prendimos o no. Casi quemamos nuestra casa. No manches. Pues querían su fogata y la tienen. Pues no hay pedo, no se prendió nada. Tómate. Pues hay que dejárselas ahí, nos vamos y les acoplamos a otra. Y yo, ¡ya no le pongas! Güey, voló a la